habartin tame rong etong along bangke jambilia thon do vek nang ji lasin jambilia thon bang nona bataya bang ke nilitum alada ki jutsi arni pen nilitum che ban long ne lo lasin nili lasur lam birta long pen se pangdak koning lo mane habartin satame la bangso nilitum jambili abang ke panglar pun phidlo lasi komane habaratum jong si kapanglar pen chichini det lo kunu tangte nilitum borjan habaramai afhan lapen tiripi afhan ke pachini pon ason Inding Phokebre si Karbi Youth Festival ki jut siarni Jambilia thong kang bodera puthak borjan habaramai phirangke mei kangni borjan habaramaya hinpen Inding Phokebre si Karbi Youth Festival ahut kachpati duni sek dordi phophi ke rabdun lapen ki jut sianing be Jambilia thong in bodera puthak phirangke mei kangni Number 21 Borjan constituency angkang HDP Borjan habaramai methangsa hemalong phirangke mei kangni po labangso phirangke mai kangni along meipu Jona Singh Teron lapen kong chunbang Jana Singh Tokbi rap chunbang longkiri ingti lapen John ingti kathar pachethang chunbang lapen Kamanti su HDP Sports Association chunbang lapen Bapuram Rongpi Resoi Jang Pangrum chunbang lapen Arisang Hotum Chelangsi mei ingni ponlo Phirangke mai kangni nangkok alam thi Inding Phokebre si Karbi Rusunim so rong anjelong Borjan habaramaya long pen ke Charlie sek lapen taralang so le rock pen dorde phophe an ningke me pen ke rapen ke rabdun dor pluk em so jorong phartame pi pajardun lu adun thu Borjan lapen bokajan board chairman do an lapen BDC chairman Sonaram Singh nar lapen rong asarame lapen hamphang song do an jutang ka ching tournament pen nangkrab dun thega jok kachoro lam thi pen si phirangke me kangni ponlu adun thu taralang so rong ki tong kachapati jok Jambilia thong kami chiponlu lapen ki jutsi aning bia hut kumatni hawar nanglar kang phit pen jok chiwan dong ni dat lupasi chunbang Jona Singh Tok bi pen ning jepon lapen chuning bipon pona bang aling tami ning ke me pen jutang camera pe bang khu an labang so Jambilia thong from chin pen piripia long pale son tu kisi ning alam chupaklang MSC Anparta PM Sar Surjorong Ar ahin pen nang kerabdun lake dor plup an nang rabdun lo labang so ajok pensi nilitum labang so arong aje sitame pacun dundong pamelu nilitum budam sita nilitum inone Anparta Borjan angkang Karbeng long termas council long ason sona board chairman tu sonthot si Sarnobin Terang Sar Rolen Kiling Sar Philip Teron Sar Korsing Timung Lapen KC Bukajan Education Block Chairman Sar Sardili Bay Lapen Block Chairman Mongor Hanse Lapen Ansose Borjan VDC Chairman Sar Sunaram Sinar Pen Chenglok Lapen Borjan angkang rat cari asong kithe kiting kitoan rat asai klembang atum doan Borjan rong asar amai rong asar doan lapen Borjan anong kontraktor kitoan Borjan angkang officer kitoan Borjan angkang boreng barsai ke klaim kit atum kitoan masap-sap arlong sangki cek ingin kesan atum doan hithi kulat aku miti doan Borjan angkang lem society ke doan hithi kulat tibi atum doan lapen tempo auto kevek atum doan nang cerap citudun si aprang apong tin arong aje pacun dunlong pabe Anparta non apong Phokebre siang ding lethota cerap ceto kedo ajok pining lethota ingdeng hini bestim anong e wanong lo Anparta kedamtang aningkan patai hini has best tim setame nilitum wanong lo lake kacerap ceto angthek lo pusi nili kongchun banga hin pen udam ingtung lasilak ke wangjilang jasemet ke wangjilang kacerap ceto ansose kedo nang jela jutang aparman
cirap cetut thupopu ning thepen puthot nili kadok ve phan la lambita achatai long piklang tung anpata borjan habar amai abitung atum pen kadok kave aphan chorupa jiring tung lapen ansose borjan habar amai abitung atum lethok ta keklem kedam cepaduk pon thu jelang kusi nili ningthe lapen pini nili tum habar amai abitung pen media habar media mate lam birta athenglu lamthe sipi ponlo atheke kedam tang batai hini setame nili tum fast best tim banang nono batai setame nili tum mohet jong nili tum amai phu pen penang an seke ki pelam thepen chenglo kaddo kave nili tum nono batai phokebrai seng deng 3-4 ni nili tum mithang asai hem ke chelang dam khada ke palli pena hutsi inut bahini are soi jang tum kisung pholo hala bangso kisung setame haladak di phulum bajong jasame pet hada ke do akuru sar tum pen nili tum amai phu pen chingwai si penangan ili tum karbiaron sikar kliaron penang anak kecak dolo lasetame ningarong nili tum borjan ke pathu parong ro jasmet pet football ka pathu to MSC cup labangso hokno tema ili tum ke chengsanong ke longdu no ne dalo setame mohet jong ili tum amai phu paklang konlo haladat alang li tum pen alang li tum banghini ke bangdo HDP Sport Association secretary anparta lam non MSC cup along bangke team manager anparta ladak hoya sing ingling pudo alang li tum bangke habara mailong claim bang kusai delo bahinita habara mailong nangke claim dun apor kabe ko alam thira ka chingwai hutsi alang li tum penap bangke jasmet pet la MEC cup angdong giti po laso angdong giti bangke third place apan pathu tu nang po alam thira ka chingwai ke bang hutsi third place anong e bangke lak e silong dunji walam thi alang tu pena paklang si mohet jong li to amai phu pena paklang lo laso ingdeng ke thobanong e long bang nili tum pen satame bang hini li tum ta howang pidun lo je li tum si borjan pen si la bang so place ke longun po si long lok lo tenang li tum ladak risoi jang isiaki sung do lo laso aki sung lo ke pajok ya phan ke ser klinang po laso ase ka kli ya phan nang li tum pen suri kep atangka nang ratun asonte beparji kursi alang litum pan chuning ridun pen alang litum ke laso alam ke paklang pen aning karong sugali la pen alang litum laso aning karong pen alang litum aning arong long pamilu alang litum setamit third place song chepahel lo laso tangka setamit litum pan pajir lasi alang litum pan tame MEC cup kacepahem phu atung pan am setame nilitum borjan habar amai abitung pen alang litum pan ta churu pajir lo la pen kaddo kabe nono batai phokebrai si ang deng la pen kibang jilang ang deng long ang tabe borjan habar amai labang suk ilitum iem pen chenglok kadlo be a chairman do an la pen rongasar rubasar ke theki ding to an satame an so se nang chirap chitudun verpu pu ning thesi nili jasmet pet nang lituma athingno labang so alam beklang konlo la pen jasmet pet nono batai bangke isi bange la helo hetan borjana long isi bangke tiripi pe nang ping khata jawab ngilitum sitame Allah ajo mane habartin tame rongetong along bangke jambilia thondo vek nangji nasin jambilia thona bang nona bataya bangke nilitum alada ki jutsi arni pen nilitum cheban long ne lo lasinili lasor lam birta long pen sepang dak poning lo mane ahabartin satame la bangso nilitum jambili abangke panglar pun phidlo lasi ko mane ahabaratum jong si kapanglar pen chichini det lo punu tangte nilitum borjan habaramai afhan lapen tiripi afhan ke pachini po nasonte nilitum borjan habaramai pen setame kadto kabe habaramai afhan setame anso se jutang jubat claim rapet long rapet japhan nili kado be habara afhan ta pachini pon tiripi pen angaping khata jawab nilitum setame Allah ajo mane habartin tame rongetong along bangke jambilia thondo vek nangji nasin jambilia thona bang nona bataya bangke nilitum alada ki jutsi arni pen nilitum cheban long ne lo lasinili lasor lam birta long pen sepang dak poning lo mane ahabartin setame la bangso nilitum jambili
abang ke panglar pun phidlo na si komane habara tum jong si ka panglar pen chichini det lo kunu tangte nilitum borjan habara mai afhan lapen tiripi afhan ke pachini po na sonte nilitum borjan habara mai pen setame kato kabe habara mai afhan setame anso se jutang jubat klem rapet long rapet japhan nili kado be habara phanta pachini pon si nili kongchun bang ahin pen puan atau kami phanta pachini pon si nili pin pen pining penan nge pana ningkan se trophy na ke bak dolo nili tum ki jusin nung we taso ke cepati se ka suman itu marong tin na tok anu pen ko mani tum ki porikha do sitame ke kloyon mak susilo dak sikin dengan don pen sitame lo timo pan aning pang sampona asabet sitame pu sitame lo so ani sitame habi timung si hodang ni tuma abuhalong wan si keladang ni tuman pi pajir pon taso ki pi pajir pon alang li si ron pon lo dan kado ko vitami nili chunmang si alang rideng dan pajir pon lo kacitang pon makalo taso ki cepat citang pen si lo dang sebelum tan ngarong jilo kasi kape da ko kunarap ntu ili tumayen sodo sara ke hai bangke kwalo ne itinang gi anang pilo la bangke hitami itum dora dong. Ketla songbong pensemi akape katum takun itum hanaram nutu. Bokayan ili tumai LE lo. Mumin Dr. Mumin semi suring ko ili tum hanapidu. Lasi la solong suring ko itam ni tum cibak jeron long si hodak dong. Lasi aku central committee tum ta asoi sek pulon asoi sek tami il tumarideng ma kongchon bang rideng ban pajir suman. Ima ke nordik bokian itum hodak koros. Sona taksi Ola laisan yang lengtum laso kini arengma asobang nili ini don laso CMC wejit dam don adom ten long pun dato yang laso stamin itu hana pajir po laso bong pen aku nili tuma pan laso ki sung aku hola so sitami nili tuma dak se cicak do nasi laso se cicak ko sitami guru saratun sonthom ki dolo penaka prek dum son dolo usi nil tum pudam lo jay ke dam laso dang ni tum kamera pet hawara mai tum kamera pet ho laso bang pudum ti non sport MC cup ho latuma mang borjan pen bangke third best kiba third place long do masih ada bang no masih lang tum pulon ni tum nang kirap nang kitu na waras por ki selong limang laso sayang ding tu kong masih itum nang cara belum ada sedar nang tumpan on ma palang tum tak kopini saat ini penceng long han kan tu benang kon long masih ni tum putun lah keglo nang tum pini yang si third place long nang tum haidon net polite musik di panil tumpan bahag nang tum nang pipa nang tum pen haidi puni tum putuk jon bang pen mati ketik lang tum na mani pen lo malang tum goson mani ma haidon kit na sialang le tum tame aman disu skora sekretari lo bon alang aminiar tim miniar lo nasi suri kep ni tu mam sekali akan nang thon lo nasi son to thaksia kape tum na me la son nil tu man pi ki paji prinsip ni nga singkan bangke ni tum bahana ke na so bahage chele sex na me aku istilam ni li ni yang tum mane kaita ni li parnu damji nili tum bhan la ke claim ke nama tungan pening ta me ame thang agari chiwam si nili tum jang thu hi ki si thai pi mu be kita ni tu manangang tum pen nang thon do tum ana korti tu ba ta aku nili tum la aku nang kiram tu kasi kadu pandan ni lining samlo pen lining thelo nang kirap nang kitu du kithi kiting pe cheng long rong sa ru sa la pen tu claim ju dam borjan na to kan utang pan ke cheng dak thorom la pen ke urawe jon we angdeng we anghoy we kadu we pen ni thanga ka ge jutang nai tu kama tha tu pan an kirap ke nili tum borjan nili cari pon bom nili mai phuin pan me ka tu penda suri ni ngaklong kardom ni lita citi pom no kasi anu si tami ke bang jilang alang li tum han tami nili aku jong thum joni ponji ni ngaklong pen nang kirap nang kitu tunji ke bang dia sai dengan tami nang arap tum tipi la pen la son ka arap tum tip long si nili me alang li tum banana ma ai ni jumi han te nili pini la son nang tum nang komri la pen nang tum lom nili lom beta atu pubian nili daki klaim nam tum hawara mai tuan lapen arua mai tum dan cenglok lapen dadang nili tum nang kirap nang kitu tu pantame nili ta tuk to wi apanta nili yang klong pen alam he nili pali ponet ni sitame nili kon mai sitame kidu ana pange yang klong pen ahir jume jutang
akhir jumi lapen ke ana mafanta nili atau becuning ni besi ni sen met pen jiwang dia nian sirap citu tunang pen nili becuning ni pen besi nili ni klong ni kang sam jutang ka kadom panjir si nili lam jelas si nili pon